Nej puas có làm thầy sẽ số này vậy? Kuv ntsia xub rab muaj ntsis xwm txheej kuv pov xib ne. Kuv tuaj tom tom tias nej có làm thiab tsam tias mob tus poj niam tseem kaw yeeb los tej txiv ua. Koj thiaj muab ncej qab thiab mis thwm tawm los rau tej txiv ntsia xwb, luag tej txiv neej twb yuav xav tus sawv ntsug mus ua. Muab luag tej txiv tej nyuj tej twm noj tas, nej tsis tsheej ua, tias nej tsis tuaj tshwv li li uas tshwj tus dab tsi xwm tus nej koob ab ntsij khub nej tshwv li tsis nqes li ua. Ob tug poj niam nej kuj tsis paub twg thiab lawm, pab tseem tias muab ob lub mis thwm tawm los thiab muab ncej qab tso dawb dawb tawm los txiv neej ntiaj teb ntsia rau sawv daws sab sib npem nws thoom khub, yuav xav tus sawv ntsug mus vaj muab foj tej tsheej txhua ntiag ne ua. Nej tuaj muab nws ntes mus, nej tsis ntes mus li uas kuv mus sam npaum rau sam mem li uas nej muaj ntsis laj dhau li ua. Tseem tsam yam ob ib ntsis muab lam tuaj, kuv nyob tom nej haj yam ntsia ntsoov ob tug poj niam mis thiab ncej puab haj loj loj o nkoos tas ntawd. Ces nej npaj kaj.